Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Madzulo abwino mpingo wa Mulungu kuchokera kwa ine m'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamidi Ali. Chakumasanaku kunali phokoso lalikulu limene limamveka pa nthawi imene kumachitika LCD, ndipo ndinakanika kuyiwulutsa moyenerera kuti ikutuluke live. Koma tsopano ndili ndi malipoti azochitika zakumkumanoku zimene ndinazilondola mwatsatanetsatane. Ndikutha kumvesesa chimene chinali kuchitika kumaloko. Unali mmawa wa lero pa 13 August. Mmene ndikukupasirani madzulo ano ndatsimikizika mtima kuti mpingo umvere koma ndi chidwi zochitika za ku LCD. Mukhale pamenepo kudikirira chifukwa zikhoza kutenga nthawi yayitali kuti ndikazitambasule zonse monga mmene kunalili. Vuto ndilakuti atsogoleri athu amene akutsogolera mayiko akana kutumikira Mulungu koma kutumikira Satana. Inali nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene imaoneka ku Soviet Hotel ku Moscow. Kumeneku ndi ku Russia. Ndi hotela yoyipa kwambiri mu mbiri za mahotela a dziko lapansi kanthawi kena mzaka zathu. Hotela imeneyi idasintha dzina, adayipasa nickname kuti Climb Hotel. Imatchedwa kuti hotel imeneyi imatchedwa kuti Soviet Hotel ku Moscow. Unachitika mkumano omvetsa chisoni kwambiri chifukwa kunali kusankha kutumikira Satana, kuchita bawo, kulambira kumene kunaoneka pamwamba pa chipinda cha hotelayi panadzadza ndi mbendera za makaka a mayiko onse a dziko lapansi. Sindikudziwa kuti chinalinji makaka a mbendera za dziko lonse lapansi komanso atsogoleri a mbenderazo a mayikomo anaonekera pa chisikirini chachikulu, ali m'makwawo, ena ali m'mayiko akunja, anaonekanso ena ali mzipatala. Mapurezidenti a dziko lapansi amene sakupeza bwino koma anakakamizika kuchita nawo attend msonkhano wa ku LCD. Vuto nlakuti otsogolera athu asankha kupembedza Satana osati kupembedza Mulungu. Inali nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene imachitika mtsiku la lero. Imeneyi ndi nkhani imene tikuyamba nayo imene inaoneka mu LCD ya lero. Ine ndatengapo ndi apa kukupatsirani ripoti la zochitika za masanawa. Zinayamba ndi chiopsezo chachikulu kwambiri zokambira nazi chifukwa gawo loyambirira linayamba laonetsa kaye mizimu imene imalamulira dziko lapansi. Eni yakewo amawatcha kuti ma dark children. Mundime imeneyi panali zinthu zoopsa kwambiri komanso zomvetsa chisoni chifukwa amene mukuaganizira ino achina Vladimir Putin okhala ndi akatundu ambiri ankhondo komanso ndalama anali chete, analibe mpata wolankhulapo koma kukhumata chifukwa zimene zinatuluka lerozo ndi zamoyo zopezeka ku midima, ma spiritual being. Nkhani inali yosausa kwambiri lero, zinali zovuta kwambiri
kuti Donald Trump alankhulepo, chifukwa amene anatuluka kudzalankhula mu LCD gawo loyambirira anali ma spiritual being, amawatcha kuti ma dark children, ndi kunali chete anakhumata ulamulira dziko lapansi. Kunali ma president aku Africa, ena anali konko, koma ambiri a iwo amaonekera m'maskirini yawo kuchita nawo attend ali mzipinda mwawo m'nyumba zawo, kuonerera msonkhano waukulu kwambiri umene zamoyo zimene zimalamulira dziko likuseli zitatuluka. Zimaonekadi kuti amphamvu atuluka ku midima kudzalankhula, chifukwa onse amapereka sairuti. Palibe amene ananyamula chifuwa cha ndodo yake kapena ulamuliro wa ndodo yake kapena mphamvu zake kuzionetsera ku LCD ya lero. Onse amene anachita attend anali akapolo ku milungu inatulukayo. Inali milungu yochititsa mantha kwambiri. Munthu sukadalakalaka kuona ndi maso, komanso sukadalakalaka kumva zimene otuluka kumenekuwa amalankhula pakati pa dziko lapansi. Izi zinali choncho kupita m'makutu mwa anthu omvera, kumamveka kuti dziko lapansi latseguka, kwatuluka mizimu. Nthawi zina Yesaya akuti dziko lapansi lidzatulutsa mizimu. Sindidziwa, koma zinali zochititsa mantha. Manthawa amabwera kuti maso a munthu obadwa ndi nyama ngati ine amayenera kuona direct zinthu zosafunika kuona ndi maso, chifukwa kunatuluka magulu pafupifupi amakwana mzera wawo 5, kapena kuti magulu okwana 5 ndi atsogoleri awo. Imeneyi inali mizimu yakugwa, ma fallen angels. Osayiwala kuti dziko lapansili mpingo tikamakhala paja sitili tokha, kuli mizimu yakugwa, kuli angelo akugwa. Even though saoneka ndi maso, koma alipo ku dziko limeneli, amachita mwamphamvu kwambiri. Mtumiki wina wotchedwa Paulo, mzanga wotumikira mofanana nane, anaonapo zimenezi m'buku la Efeso chapter number 6 verse yake ya number 12. Iye adanena kuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Adauona ukulu uwu umene umachita moposera thupi la munthu. Zinali choncho ana a munthu, zinali chonchi mwana wa munthu, zinali chonchi abale yanga. Tsono ndi chidwi tiye titenge zimene tinaonazi kuzifotokozera ku mpingo ndi kudziwa kuti dzikoli likupita likasendera kumapeto ndithu, uku ndi kumapeto ndithu. Mwambo umene umachitika mtsiku lameneli la lero unali mwambo wochititsa chidwi kwambiri. Zochitikazo ndi zimene zikundipanga kuti ripoti la ku LCD ndilipereke mokakamizika, ngakhale ena sangafune, koma ndilipereke mokakamizika chifukwa kunali zinthu zochititsa chidwi. Zinali magawo awiri. Gawo loyamba lochititsa mantha kwambiri ndilakuti gulu limene linatuluka ku midimali, limene akulitcha kuti the dark children, mpingo, linabwera kudzapereka ndondomeko ndi kukonzekeresa dziko kubadwa kwa mulungu dzuwa, ndi amalitcha kuti black sun, the birth of black sun. Zinali zovuta kwambiri. Iwo amanena kuti tsiku la sani, tsiku la dzuwa likubwera, ayenera kubadwa mulungu dzuwa. Akaswiri achina Leonardo Ontomo anali kulankhula usiku umenewo. Amalankhula chakummawaku achina Leonardo Ontomo. Iwo amanena kuti ayenera kubadwa mulungu dzuwa, potanthauzira chinenero chimene chimatuluka mkamwa mwa ma dark children, zolengedwa zauzimu zosaoneka ndi maso, zimene zimalamulira dziko lapansi, zimalankhula
kunali kuchititsa chidwi chifukwa lero zikalankhula zamoyozi amene amayimirira kaye ndi Rosina Kinka, ndipo akayimirira iyeyo atanthauzire zimene zamoyozi zalankhula. Pamenepo amatumiza mawu kwa anthu olankhula kuti alankhule. Amachita kumvera kuchokera kwa mzimayiyo kuti chinyama ichi chikunena zakuti, gulu ili likunena zakuti. Ndi kunali zii lero dolo anali mzimayi, chifukwa zolankhula za mizimuzi zinali zosamveka ndi anthu. Palibe amene amamva kupatula Rosina Kinka yekha. Ndiye iyeyi amayenera kulankhula zobwebwetazo kuzipereka ku anthu, ndipo munthu ayimirire ndi ayambe kulankhula. Zinali choncho chakummawaku mu tsiku la lero. Koma zokambiranazi monga ndanena, msonkhanowo unasonkhana kuzakondwerera kubadwa kwa Mulungu dzuwa, namba 1. Namba 2, amazakambirana komanso kukondwerera kubadwa kwa Mulungu Mormoni. Ndiye moyambe kumva Mormoni chani. Imeneyi ndi chinenero chimene Agiriki adachitenga nkuchitcha kuti mumu kapena kuti mone, kunena nkhani ya ndalama. Mutimvesere bwino pa zimene zinali kuchitika lerozi. Zinthu ziwiri zimabadwa. Anzanga achipembedzo cha Sabata, mukumva bwino nkhani imeneyi, chifukwa tikudziwa bwino za ma events azochitika za masiku osiriza. Ndipo chifukwa chake inenso ndikuzipereka, chifukwa chichewa chake sichitivuta kumva ife amene timadziwa ulosi. Ndibwereze, amakondwerera kapena kukonzekera kubadwa kwa Mulungu dzuwa ndi amalitcha kuti Black Sun, namba 1. Namba 2, amakondwerera kubadwa kwa Mulungu ndalama ku dziko lapansi. Mutangotenga ziwirizi, lipoti linkuthera pomwepa, ndikuti mwadziwa kale kuti pakadali pano anthu tonse tili pa chiyang'aniro cha tsiku la Sunday lokakamiza. Iwo amanena kuti Black Sunday ayenera kubadwa ku dziko lapansi. Amufotokoza in a detail, nanenso ndimufotokoza mmene ndimamvera. Koma osayiwala kuti ndikukupasirani si live koma ripoti. Live imachitika kuli phokoso, ndi ndimangoonerera nkulemba zimene ndikanakwanitsa kuti ndizipereke ku anthu. Zochepazo mumve nawo. Ndibwereze, msonkhano waukulu chonchi umene unasonkhanitsa atsogoleri a dziko lonse lapansi kuti alambire Satana lero, amakambirana kuti pakukhalapo kubadwa kwa dzuwa ndi tsiku lomwe la kubadwa kwa dzuwako. Namba 2, amakambirana za kubadwa kwa ndalama. Inu mukudziwa kuti tonse tikamakambirana nkhani za mtsogolo lero tikunena za ndalama imene ikupita ku digital. Zimveke bwino tikayamba kuzitambasula bwino, koma imeneyi ndi inali mitu yake ya zokambirana zimene zimachitika lero ziwirizi. Koma chochititsa chidwi kwambiri nchakuti zokambiranazi sizimachitika ndi gulu la anthu okha amene tingawatche kuti ma human being, koma zimachitikanso ndi ma spiritual being. Ndiye kunali ngati kuti mukungoonerera kanema kuchoka kumalo osadziwika, koma anthu amatupi anyamafe ndi anasonkhana ku Soviet Hotel ku Moscow kuonerera zimene zimachitikazi. Zimakhala ngati kuti zochitikazo olankhulawa akuzitinga zithunzi kuchokera ku mdima, ku dark world, kuzibweresa pa screen kuti amene ali ndi moyo koma ndi masatanist aonerere nawo, amverere nawo, alandire malamulo, awapereke ku dziko lapansi, nawonso anene zimene akuziwa kuzipereka kuzamizimusi. Ine ndikupita chitsogolo kuti timve limodzi zimene zinali mu LCD ya lero, ndiyambenso nkukufotokozerani mutu umene unayima mmenemo. Ngakhale ndafotokoza za kubadwa kwa dzuwa komanso kubadwa kwa ndalama,
zimene ndizifotokozere kutsogoloko kuti anati nchani chichitike. Ndiyambenso ndafotokoza mutu umene anawuyika pa sikirini ya muhotelayi kumene anthu onse amayang'anako, anayika mawu akuti being that learn the world, kutanthauza kuti being zolengedwa koma osati za umunthu, za uzimu, chifukwa anayikapo spiritual being that rule the world. Ndi amatifotokozera kuti akumidimawa amene anapasa dzina lakuti dark children akuti zimenezi ndi zamoyo zimene zimalamulira dziko lapansi. Ine ngati opembeza mnzanu mmene anangonena kuti being that rule the world, ndinapitiratu straight pa Efeso chapter number 6 sinachedwe verse number 12 pamene Paulo mtumwi amanena kuti amenewa ndi amoyo ndithu, chifukwa akuti pakuti kulimbana kwathu mu nkhondo imene idzakhalepo pakati pa munthu ndi choyipa sadzidzalimbana ndi thupi ndi mwazi koma ndi maukulu. Ndizimaonetsa kuti maukuluwo anatuluka ku madzi, anatuluka ku mdima kuzapereka ndondomeko za mayendetsedwe a dziko lapansi pamene tikusendera ku new world order. Ndiganiza muli pomwepo. Inali nkhani koma iyi ndi nkhani yososa kwambiri. Zili muno sizamiya ngati kunsi kwa ironi, komanso nkhani zili muno ndi zosausa kwambiri, zomveka bwino kwa okhawo amene amamva chichewa, chifukwa chichewa nthawi zonse ndi chovuta kumva. Zimene zakhala zikufotokozedwa kwa aneneri, kwa atumiki, kuchokera m'madera osiyanasiyana, alaliki a mitundumitundu, ena akhala akutiwerengera nyuzi kuchoka ku nchewu, kutifotokozera zimene mayiko a dziko lapansi akukambirana, koma chimake chake chenicheni nchakuti ndi ulamuliro umene ukuonekera kunja kuchokera malo ena ake kumene ndi kumidima. Ndi akumidimawo ndi amene anatuluka kubwera ku dziko lapansi. Tsono tamverani mmene anamaliza mu bwalo limeneli kupereka introduction, ngati mmenenso ndikukuwuziranimo za mutu wa msonkhano komanso amene akuchititsa msonkhano, kuti ndi magulu awiri. Gulu loyamba ndi la akumidima, amalitcha dark children. Gulu lachiwiri ndi masatanist, ma human being, anthu ngati ine ndi ine, obadwa mwa anthu koma amene anapanga chisankho chopembeza Satana ndi anakumana. Musayiwale kuti ulamuliro wa dziko lapansi umene timasankha mapurezidenti ayendetse, mwini wake ndi Lucifer. Umboni unali lero, chifukwa mapurezidenti ndi mbendera za dziko lonse lapansi kuphatikiza dziko lanu inali komweko ku Moscow Hotel, kumene akukutcha kuti Soviet Hotel, mzinda wa Moscow. Unali nkhani yovuta, komanso zithunzi zozumula zimaonesa olamulira a dziko lonse akuchita bawo kulambira Satana. Ndibwereze kuti vuto lakuti atsogoleri athu akana kutumikira Mulungu koma kutumikira Satana. Chimene chimuchidziwe mpingo wa Mulungu. Atsogoleri athu akaniratu ndi kumenyesa nkhwangwa pamwala kutumikira Mulungu koma kutumikira Satana. Zinali lero mmawawo. Nkhani yomvetsa chisoni komanso yosausa kuti tsopano ndiye kuti mpingo wa Mulungu uli m'mayiko amene olamulira athupi la nyama ili sakukonda, sadavomere, sadagonjere Mulungu lero koma agonjera Satana. Ndiye kuti iweyo ukhale m'maso, uvale zilimbe, uziyang'anire wekha pamene ukuyesa kuti ulikiriri. Ndiye kuti ulendowu ukhala wokakhala. Ngati unaganiza kuti tiyenda miyanga tikunsi kwa ironi, zalephereka, chifukwa olamulira ako akonda kugonjera Satana. Ndipo mphamvu ndi ulamuliro wa dziko lapansi lonse mavomerezana kutumikira Satana mu new world order. Palibe
amene ananena kuti ine ayi, mbendera zonse zinawerama kuweramira Satana. Zinali choncho. Sindikudziwa kuti tipembeze motani kuchoka lero kupita kutsogolo, chifukwa tsopano ulamuliro wonse wa dziko lonse lapansi wovomerezana kutsutsana ndi ulamuliro wa Mulungu. Mphamvu za dziko lapansi zawolamula zanena kumenyesa nkhwangwa pamwala kuti zitumikira Satana, ndipo ndipovuta kwambiri zikatero kuti ulamuliro wa Mulungu uphuphe bwino m'mayikomo mpaka magazi atayenda. Izizi ndi zinthu zimene muyenera kuzikonzekera ndi kuziyembekezera kuchoka lero kupita kutsogolo kumene tikupita. Ana a Mulungu, tamverani chinthu ichi chimene chinali kuchitika. Limenelo linali ngati gawo loyamba limene ndikungokupatsirani, koma tsopano atatsegulira mwambowu gawo loyamba, alendo olemekezeka a mu msonkhano wa ku LCD wa pa 13 August anali ma dark children amene tikutchawa kuti ma spiritual being. Zimaoneka maonekedwe awo woopsa, ooneka kuti kodi ndi munthu, kodi ndi chani, zosadziwika bwino, zilekwalekwa, zizindikiro zakuti ndi angelo akugwa amene akulamulira dziko pansi pa ulamuliro wa dziko lapansi lino. Amenewa ndi amene amachita law behind the screen, ndi anatuluka achaini acha dziko lapansi kuzapereka malamulo awo. Koma lerolo angakhala alipo magulu ochuluka, anatuluka magulu 5 ndi amene anawalandira poyambirira kuti awalandire makosana amenewa. Anayimirira ndi mzimayi kwawo ndi ku Australia kumene amakhala, dzina lake ndi Catherine Jafao. A Catherine Jafao anayimirira kulanda mawu kukamwa kolozina kinka pa zimene oyankhula oyambirira kuchokera ku midima analankhula. Koma choyamba a Catherine Jafao mu LCD ya lero anayamba kulandira alendowo nkwayala mu ndondomeko za m'magulu awo mene anabwerera. Ndi amenewa ma dark children anabwera chonchi lero. Gulu loyamba limene linabwera pamenepa limatchedwa kuti Lectians. Imeneyi ndi nkhani yosausa kwambiri imene mungasowe chidziwiso cha interpretation ya zimene zikutanthauzira mayina amaguluwa ndi ntchito zawo. Ine ndikuzidziwa, koma tamverani. Gulu limene loyamba lotchedwa ma Lectians, mumve ichi mpingo, ndisadapite pa gulu lachiwiri. Muyenera kudziwa kuti ufumu wa Satana ndi yerekezi. Unayikidwa maboma olamula, maunduna kumidimako. Ndipo Satana sali yekhayi, ali ndi magulu, kuphatikizapo mataitolo ndi mayina amene amayendetsera nawo dziko lapansi. Ndiye mukamva kuti ma Lectians muyamba kudabwa chifukwa dzina lachiwiri la gulu limene linasonkhana kumeneko, Catherine polifotokozera Jafao, akuti gulu namba 2 ndi gulu la ma demons. Ndiye niyo muyamba kudabwa pamenepo kuti mmene munanena kuti akumidima ma dark children, ma fallen angels, ife timangodziwa kuti onsewo ndi ma demons. Zawonongeka. Muyenera kukhala ndi chidziwiso chimene ndikupereka lero chimpingo kuti zonse siziwanda, koma ndi angelo akugwa amene anawagawa ma department. Ndiye mukati ma demons ndi mtundu umene timaudziwa kuti uli active pamachitachita a zinthu ku dziko lapansi. Umabwera kudzalowerera mu zinthu wamba, kudzatakataka, kudzapalira nawo, kudzabandira nawo, kudzapanga chilichonse, kudzachita mvulunganya ku dziko lapansi lino. Koma chisawawa amapezeka ponseponse
these guys ochedwa ma demons they are out, ali exist pa land imene tikukhala amachedwa ma demons, ali exist mulengalenga tikuonawo amachedwa ma demons, ali exist pansi pa madzi amachedwa ma demons. Mungakumane nawo, mungaona atalowa mwa munthu, mungathe kulankhulidwa ndi ma demons, angakuloteseni, angakupangiseni chilichonse. Koma kuseli kwa iwowa kumakhalanso kuli gulu lina limene limachedwa kuti Malectians, limangokhala ndi kumayendesa ndondomeko za boma mmene zilili. Inu mumadziwa kuti tili ndi maunduna, ndiye kumaundunako tili ndi ma principal secretary amene ali ndi chinsinsi cha ministry, kuti ngakhale nduna imakafunsa kuma principal secretary mmene ilili ministry, ndipo ma principal secretary mwachidule ndi amene amayendesa dziko lapansi kapena dziko lanu la Malawi lino, chifukwa ndi asunga zinsinsi za mayendesedwe a boma. Koma musayiwale kuti pamene mukunena za ma principal secretary ndiye kuti muli ndi system machinery, government machinery imene mukapezemo anyamata amenemo, ma accountant, machani ogwira ntchito mbomamo, amenewo mwayike gulu la ma demons. Ma principal secretary ali kusedi akutumikira limodzi ndi president, tapaseni kuti amenewo ni Malectians. Sakumva munthu vuto lake. Msonkhano umenewu pofotokozera Jeffrey uyuyu mzimayi Catherine Jaffa amanena kuti gulu lachitatu limene linabwera kuchokera ku mdimako ndipo limaoneka limachedwa kuti Makabalos. Koma ine ndimadziwa ngati kuti Maakabalo, koma lerolo analemba kuti Kabalos. Sindikudziwa chizunguchi kapena chinenerochi anachisempa bwanji, koma ndimadziwa kwa nthawi yayitali ya zaka 17 kuti amenewa ni Makabalos. These are the most dangerous demons in the world. They are most dangerous demons. Sakumva munthu anali pamenepo. These guys no nonsense, amenewa ndi no nonsense, anabwera pamenepo. Koma mugulu lomweli, gulu la namba la 4 kunabwera amene akuwatcha kuti ma aliens, kuzasonkhana nawo pa msonkhanowu. Gulu limene lila ma aliens ndi limene inunso mumalidziwa bwino kuti limatakataka kumaonekera mulengalenga, komanso kuonekera ku dziko lapansi ngati zipukwani koma zosakanikirana ndi zisulo. Pomapereka malipoti a nkhani zawo magulu 5 anabwerawa, ma aliens anayima ku chigawo cha nkhondo, kapena kuti anayima ku chigawo cha zida za nkhondo. Amafotokozera za ulamuliro wa nkhondo yosiriza yachitatu, iyamba bwanji, idzayenda bwanji, adzayambise ndani, komanso idzafunika kuti iwowa atenge gawo liti. Lerolo makosana amenewa ananyamula mbale zawo zitatu, anangozipasa dzina lomwe timalidziwa lija, unidentified object UFO, anabwera nazo zitatu. Lero azibonisa kwabonisa ma president onse, China analipompo waiona mbale zitatuzi, Russia waona, America waona, ndipo wachalenja lero kuti tikubwereranso mpaka lero sitinapereke usupapawa kwa munthu, ndipo tibwera kudzapereka. Mukationa titatsika kudzapereka mbaleyi, pamenepo pakuyaka moto, the electric blue ayaka, chifukwa pakhala mabomba opsa kwambiri, ndipo kumeneko kukhala kuyamba kwa nkhondo yosiriza yachitatu. Iwo ananena choncho, koma anali pomwepa pamenepa mmene kunabwera gulu limeneli la ma aliens. Kunabwera gulu lina limene limatchedwa kuti mavika, amangowatcha kuti mavukei. Lerolo amanena kuti mavukei, ndalimvapo dzinali, koma akanena kuti mavukei, ine dzina limene ndikuliziwa bwino kwa zaka 17 amalitcha kuti Manihuelo gods. Nkhani yovuta kwambiri.
Manuel Godi ndi wodziwika bwino kwa anthu amene anajoyinapo chipembedzo cha Satana nkukafika pa guwa lansembe la Aziteki. Kamukumva kaya muli pomwepo, nkhani izi ndi zosautsa kwambiri. Nthawi zina ukamakumbukira zotere misozi imatsika, komanso kuona chisomo chachikulu kwambiri cha Mulungu wondipulumutsa. Pamenepa ndikuti ndimakhala kuti chithunzithunzi cha zochitika za pa guwa lansembe la Aziteki chandipeza, koma alemekezeke ndi Mulungu wotiwombola. Amatchedwa kuti Mama Nihwero. Makosana nthawi imene Mama Nihwero anayimirira kuyamba kufotokoza, amafotokozera zinthu ziwiri. These are the most dangerous demons in the world. Awanso ndi woopsawo chifukwa magulu awo ndi amene mumawamva ku zipembedzo za Satana mukatchula nkhani yokhuzana ndi magazi, chifukwa zakhuza guwa lansembe la Aziteki limene lili ku Mexico. Musayese zinthu wamba izi ayi. Izi nzochititsa mantha ndithu. Musayiwale kuti ku guwa lansembe la Aziteki ndi kumene akupangabe ma human sacrifice as I'm talking. Pamene ndikunena pano ndikukupasirani LCD ndikuti pa guwa lansembe la Aziteki paina kuti pali munthu akuphedwa as I'm talking. UN imaziwa, America imaziwa, Russia imaziwa, koma palibe amene amachitapo kanthu chifukwa ndaine akadziko lapansi. Gulu limeneli lapa guwa lansembe la Aziteki mphamvu zawo zomapereka nsembe ndikumakhala ndi mphamvu za untouchable ngati zimenezi, zakuti palibe bungwe ku dziko lapansi limene limapita kukagumula guwa lansembe limenelo la human sacrifice. Ndi chifukwa chakuti mphamvu zake amazitenga kuma dark children, achanyache a dziko lapansi, amene Paulo akuwatcha kuti kulimbana kwanu simulimbana nalo thupi ndi mwazi koma nawo maukulu, achanyache a maukulu olamulira mphamvu a dziko lapansi. Ndinganene kuti olamulira Malawi wa dziko lapansi, olamulirawo. Ndekuti mukanena choncho sitikunena president muli nayo ya, koma kuseli kwa amene. Zinthuzi ndi zovuta kwambiri. Musayiwale kuti mipando ya ulamuliro wa dziko lapansi simakhala yawo olamulaja. Ikadakhala kuti mipando yolamulira ya upresidenti ndi yawo, tikadaonera abusa achakwera dziko lapansi la Malawi lino akadalilamulira ngati mbusa. Anakanika kukalankhula ngakhale vesi, ngakhale kukatulusa chaputala pa upresidenti mpaka achokeramo. Sadalalikirepo, sadanenepo chilichonse cha ufumu wa Mulungu mpaka nachoka. Akulikumbukira lero ali kunja kwa boma, mipando ili ndaini achi. Mind you be careful. Ndi ameniwa ndi amene amalamulira nawo. Analipo mwepo Mavukei kapena kuti Mama Nihwero. Ndiye Mama Nihwero ndi amene amalamulira mbali ya magazi. Lerolo analipompo kutulusa lipoti lawo la mmene ndondomeko za magazizi ziyendere komanso mmene zikukhalira. Anachita limodzi ndi mphamvu zambiri zimene anayamikira kuti zayendako bwino pa zaka 12 pokhuza zipatala za zamba ku dziko lapansi, kumene azimayi amachirira, kumene ana athu obadwa amabadwirako, kumene akuti zayendera bwino chifukwa pafupi 65% ya obadwawo akwanitsa kutenga. Akutanthauza kuti kulowa azimayi 100 kuti akachire atulukamo ndi anthu 35, koma 65 atenga anyamatawa. Iwo akunena kuti amaphatikiza katengedweko obereka ndi obadwa. Inali nkhani yochititsa chidwi yoti kulowa mwake mkati mwake kwinako nkufuna ubwezako kuti zimveke bwino, komanso kuti muzisonkhanise zonse za mu LCD ya lero. Ndizochititsa mantha ndithu. Amenewa anayimirira, koma mmene anayimirira amenewa Vukei kapena kuti Mama Nihwero
ripoti ndikupatseni lakuti andale a dziko lapansi anali ambiri lero kupereka maripoti ama human sacrifice makamaka ku gawo lakumwa magazi a ana achichepere, nkhani zosausa. Ndipo ananena kuti ludzu lafika pachimake penipeni ndipo likuyenera kuthetsedwa ludzuli polamulidwa ndi Mulungu VK kapena kuti meni wawo. Gulu limeneli kunayimiriranso gulu la akumipando olamulira dziko lapansi. Sono mumve, dzikoli mukamaliona, olamulira mukamawaona, mafumu mukamawaona, mapurezidenti mukamawaona, atsogoleri a zipani mukamawaona, ena a iwo mmenemu samakhala m'mipandomo chabe, amalowa satanic ndipo amakhala ndi ma rituals amene amayenera kupereka, ma human sacrifice amene amayenera kupereka. Nanga nthawi zina walowa pamenepa opanda kanthu kuti ukhale nayo ndalama uyenera kugonjera satana ndi kumvera zimene satana angakuuze. Ndi ma MP, ma minister, ma president ndi ena iwo adyera amajoyina chipembedzo cha mamini wawo cha magazichi. Zili choncho, as I'm talking, magazi osachimwa akuyenda ma street a dziko la Malawi, akuyenda m'matawuni a dziko lapansi. Zimenezi ndi chifukwa cha magulu amene amafuna kupeza ndalama koma kudzera m'magazi. Ataphwekesera mfundo kuti bola magazi mutibweresere, angakhale asakhala ana zilongwano, asakhale ana anu, angakhale asakhala akazi anu, koma chimene tikufuna ife ndi ana ang'onoang'ono. Ndi pulani yawo ya lero mu LCD amayipititsa kutsogolo, ndi amanena kuti lakero akuyenera kulirira ana ache. Nkhani zosausa kwambiri. Anagwiritsa ntchito chichewa chakuti lakero akuyenera kulirira ana ache. Ino abungwe loyang'anira chiwerengero cha anthu ku dziko lapansi, senderani pafupi kuti tikupaseni phase 2 ya depopulation, kapena kuti kuchepesa chiwerengero cha anthu. Asiyira unduna wa mini walo, pali magazi tu pamenepo. Ndithu mpingo wa Mulungu tsogolo limene likuoneka ndi mtsinje wodzaza ndi magazi, chifukwa pano lakero ayenera kulirira ana ache. Pamene Yesu akusala pang'ono kubwera, osayiwala kuti nthawi imene Yesu amabadwa lakero analirira ana ache, chifukwa Herode adatulutsa lamulo kuti ana onse amakanda muphe. Musayiwale kuti nthawi imene mpingo unali kutuluka ku Igupto panatuluka magazi, pamene analamulira kuti ana onse amuna aphedwe. Sakumva munthu. Pamene tikupitanso kubwera kwa Yesu, lakero watuluka kudzenjera ku midima mu LCD ya lero kutipasa chithunzithunzi cha imfa za makanda kutsogolo kwa nthawi, zimene primary yake, nazale yake, chiyambi chake, kufulasha kwake nkumene tikukuona mzipatala ndi mwazamba monse. Number 2, ndi pamene mwamva kuyitanitsidwa kwa vana kuchoka m'manja mwanu kupita m'manja mwa boma kuti achite naonji. Nkhani yosausa kwambiri imene. Mpingo ngati timaganiza kuti kupembeza kwathu tipembezabe, Yesu adzabwerabe, tambwita akuoneka kuti ali pafupi kwambiri, ndipo chimene chikusowa ndi mtumiki kapena munthu amene akudzitcha wopemphera tsopano kukhala ndi chiyang'aniro chokwanira bwino pakubwera kwa Yesu. Iyi ndi nthawi imene ikufunika kuti Advent akhale Advent. Ndikunena Advent ngati munthu kuzikhazika kuyembekezera kubwera kwa Yesu. Uyambe lero ngati sudayambepo, chifukwa tsopano tsogolo silili chimozimozi. Ndati anatulukawa ndi ma dark children kuchokera kumaenja kumidima amene amachita dziko lapansi
ndi ananena kuti this is their being that rule the world, sima human being ayi, koma amene atsogoleri athu amamvera. Lero ndikuti amalambira, kaya nshehe dzikolo amalamulira, lero ku Moscow anaonekera akulambira, kaya dzikolo amalamulira ni Katolika, ndi wansembe president wache amalambira, kaya na abusa amene amayang'anira dzikolo amalambira. Nanga kuwakana njima iko amene atsogoleri ake sadziwika kuti ngachali chichanji, ndi chikadachitika cha mtsogoleri osamandziwa kuti ngwampingo wanji, kumangomva kuti kuli Idi anapita nawo anavala nzuli, kuli chikondwerero cha mtanda ananyamula nawo mtanda, kuli chikondwerero cha mapente anali nawo ku giraundi ya pente. Ndi akananja atsogoleri wopanda chikhulupiriro ngati amenewa angalimbe woti amapita nawo ku msonkhano uliwonse wa chipembedzo, alibe ngakhale chikhulupiriro chomwe chenicheni choti mungaloze. Ndi samayambako uku kunali nkhani zosausa, sadayambeko mama omwe anagwada kulambira Satana. Ndimati mudziwe kuti atsogoleri a dziko lonse lapansi avomereza kulambira Satana. Mumve nkhani imeneyo, sinonena ndale, koma ndikuti mtsogoleri wa dziko lapansi wavomera kulambira Satana. Inali nkhani yovuta kwambiri, sindidziwa inu pachiyeso nanu chikakupezani ngati chomwechi chakuti mupembeza Mulungu kapena Satana, kodi inu mugwera kuti? Inu mugwera kuti? Chakuti analambira Satana lero watsogoleriwa ena apanga zimenezi chifukwa chofuna kuti maiko awo akhale pa mtendere, maiko awo akhale pa ufulu, maiko awo musabwere nkhondo, Satana asabwerese ziwanda zimene zizamamini wawo kuzayambisa mpungwepungwe. Ayi, asakhale pa udani ndi mabungwe amene amapanga donate zinthu ku dziko lapansi, asakhale pa udani ndi IMF, asakhale pa udani ndi World Bank chifukwa cha inuyo. Iwo ndalama ali nayo ku nyumba kwawo, koma chifukwa cha inu anzanu kamba kaino munayika pa mpando ndi inu, ndi iwo agwadira Satana lero kuti mwina inuyo zanu zikhale pabwino. Unali ulendo wosausa kwambiri. Izi ndi zina mwa zimene zinali kuonekera ku gulu limeneli. Mmene anapereka mpata kuti gulu la Dark Children lilankhuleko, gulu limene limatchedwa kuti Kabalos kapena kuti makabalo, inali nkhani yovuta kwambiri chifukwa ziwanda zimenezi mmene zimalankhula ndi ma human being ku LCD zimanena kuti zikutenga udindo opita kukachita shedi pa dzuwa. Sakumva munthu akuti zikapita pa dzuwa, ndipo dzuwalo lipite ndi mphamvu zawo pa nyanja, zikakunge madzi amene ati abwerese El Nino ku dziko lapansi. Iwo amapita kuti akachita shedi pa dzuwa. Sakumva munthu. Tsopano akati kuchita shedi pa dzuwa, ndiye kuti tikuyenera kudalira Mulungu amene ndi wamphamvu kuposa Satana. Koma ngati Mulungu angakhale chete pa nkhani imeneyi, nkuyiona kuti sakufunika kuchitapo kanthu, ndiye kuti amatanthauza kuti climate change kuchokera chaka chino cha 2026 okhala ku midimawa makabalo amazaliuza dziko limene limayendetsedwa ndi anthuli takhala ifeli kuti payenera kusintha chilengedwe kotheratu kodabwitsa kwambiri, ndipo akuti pali kusintha interchanging ya miyezi, kutanthauza kuti mvula imene imagwa Januwale akufuna ayikakamize idzigwa paliponse chama Okutobala kaya Juni basi mwezi umodzi ayikakamize interchanging, nthawi yotentha kuzizizira, nthawi yozizira kuzitentha, abnormal
sakumva munthu. Amenewa ndi makabalo. Makosana amenewa amachita kulimbana ndi chilengedwe. Mmene tinali kupembedza Satana timadziwa kuti amakhala chete chifukwa cha angelo anayi okha amene Mulungu adawayika aja kuti anagwira ngodya zinayi ndi kugwira mphepo zinayi za dziko lapansi kuti mphepo isawombe. Sakumva munthu. Pakadakhala kuti Mulungu sadakayike alonda ku dziko lapansi ndi akayime ngodya zinayi za dziko. Kaya mukumva inu? Sayansi amakuwuzani kuti dziko nlalaundi, koma Mulungu amanena kuti ilili ngodya zinayi ndipo kuli ogwira mphepo zinayi folo. Amenewo ntchito yawo ndi kugwira mphepo kuti zisawombe. Akunama kaya si mphepo, amagwira akalabawowa kuti asachite machitachita awo pa chilengedwe. Mmene amasokonezera mu pang'ono pakadakhala kuti angelo amenewo palibe, ndi akuti amenewo akutuluka kuti agwedeze chilengedwe cha dziko lapansi ndi ayamba kuchita shedi dzuwa. Tsono chichewa chakuti shedi, chizungu chakuti shedi, mmene amachita nthauzira Jefa Benzema amanena kuti shedi yo singati mthunzi umene tikuganizirayi, koma ngati chibalaliko abunomo ya chilengedwe chionekedwe cha dzuwa. Musayiwale kuti dziko lapansi limatenga mphamvu zawo kudzuwa kuti chilengedwe chiyende bwino. Zomera zimere energy imachoka kudzuwa. Ndiye kuti tsopano kuti tipite bwino mu new world order tikufunika kuti anthu tiyambe takumana mchibalaliko koma chochita kukonza Lucifera cha chilengedwechi. Izi zili choncho, amaopseza choncho anyamata amenewa, koma ndi vana, chifukwa ife tikudziwa kuti kuli angelo amene amagwira mphepo zinayi kuti zisawombe. Akhaula ndithu chifukwa Mulungu ali pa control kuti awaletse asachite zofuna zawo. Anapereka ripoti lotero choncho. Pamenepa ineyo ndinangophunzirapo kuti ndiye kuti chilengedwechi chikabalalika chibalalisanso zochita za dziko lapansi. Ndondomeko yakagwedwe ka mvula, ndondomeko yakabweredwe ka mphepo zabwino, madzi, dziko liyenda mchilala, koma chochita kukonza chayapo ndi yapo. Ndicho linga choti dzikoli ini yaka amene akuyendesa dziko ndi amene azipereka zinthu zimene zisowe kamba kwa kubalalika kwa chilengedwechi, chifukwa mabungwe anali komweko akuti chilengedwechi chikasokonekera iwo alilede kuchita provide. Kodi akasowa madzi ife tipereka madzi. Kutereku mahelikopta aperekedwa m'mayiko onse a dziko lapansi. Madzi akazasowa kugawa madzi kaya adzidzachoka kuti. Koma usayiwalanso kuti gulu lomweli ndi wiki yatha iyo ku Germany kuja makonza piritsi yochosa njala, akonzanso piritsi yochosa ludzu, lakuti munthu udzingomwa tabuleti yo mamawa nkakang'ono kamaoneka ngati kapinki, mudzimwa mmamawa kameneko kopha basi. Inuyo mudzingoona madzi muzinkodza ngati momwe zimadzidza mbiri dzuwa lonse no ludzu. Zikubwera utsogoloku silero kapena mawa. Ndikukupasirani gawo loyamba la LCD la zimene anali kukambirana anthuwa nawo. Limalize pano gawo limeneli loyambali ngati ripoti kuti muthe kulimvetsetsa bwino, kunena kuti amene amachitisa msonkhano lero kulankhula ku anthu zinali ziwanda. Mwa njira ina amazitcha kuti ma dark children, ana akundima. Ndiye koma msonkhanowu taitolo yokambirana anayika being that rule the world. Ndiye ndimanena kuti ina atatero
ndinakumbukira Efeso chapter number 6 chifukwa tsopano choopsa chimene timachiopa chija chili kufupi kuti chiyambe kupezeka. Ndinaphunzirapo mu gawo loyambali kuti ndiye kuti ndizoonadi zija mmanenazi kuti amene amayendesa dziko lapansi samene mukuwaonawo ayi achaini achi anabwera chifukwa mabungwe olekanalekana ma secret societies amene amachita fund ku World Bank amachita fund ma organization osiyanasiyana kuti ayende ku dziko lapansi kuphatikizapo UN, WHO, UNESCO achaini achi andalama zimene zimangongozedwa kumasabweza za mdziko matililiyoni adayamba kungongola kamuzu aja sanabwezedwe mpaka nakuzapekapo president osiriza wa dziko la Malawi amene adzakhalepo kudzakhalira kungongola matililiyoni koma osamakwenyedwa osabweza amenewo achaina cha ndalama zimene zija ndi amene anayimirira kulankhula lero. Mwina tsopano pamenepo ndiye mwamvako pang'ono zinali choncho tsiku la lero. Tsono ndibwere ndi gawo lachiwiri la ripoti limene linafika pachimake pa zolinga zimene anabwerera ku msonkhano umenewu wa ku LCD. Musayiwale kuti pamene ndikupita gawo lachiwiri tiyambire pa zolinga ziwiri zimene anadzachita lero. Ndanena kuti anabwera akumidimawa kuzapanga introduce kubadwa kwa mulungu dzuwa mpaka na tsiku la kumpembeza mulungu dzuwayi limene amabwera kuzaliuza dziko lapansi, ndipo olamulira onse anachita bawo kumamveka mawu akuti zekere ikileke, zekere ikileke, kumene kunali kuvomera. Zekere ikileke walankhulidwa mobwereza ndi mtsogoleri aliyense amene anaoneka kumeneko. Zekere ikileke ngati sadapite mwina ndi wanu koma atsogoleri onse a dziko anali kumeneko. Zamabodza ife ayi. Limeneli linali gawo loyamba la zokambira za kumsonkhano, koma monga ndanena kuti chachiwiri kunali kubwera kuzachita introduce kubadwa kwa mulungu dzuwa komanso kubadwa kwa mulungu ndalama. Ndiye gawo limeneli ndikupatsireni ngati gawo lachiwiri la mu audio iyi kuti mwina limveke bwino pakuti ili lili ripoti. Nditakhalani pomwepo tikumane mchikuta mmene mukubadwa ndalama komanso mukubadwa black sun, dzuwa lakuda likuyenera kutuluka. Onena zimenezi si Donald Trump, amene amalankhula zimenezi si Bill Gates, amalankhula zimenezi si Elon Musk, amalankhula zimenezi si Mark Zuckerberg. Ayi, timvane pano. Amene amalankhula zimenezi musaganizire kuti ndi Vladimir Putin. Iyayi, zimalankhulidwa ndi ma dark children kuchokera pansi paseli pa dziko lapansi. Ndi onse azimbuyano amene madalira mayiko azimbuyano amene mangongola ndalama kuja mmati mkapita nkumati ndi ku green pasture anamiyata amamvera zonena zakumeneko. Lero ndi vanacha tikumane gawo lachiwiri. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Gawo lachiwiriri limene linali gawo lomwero pakuti limapitirira ku LCD, koma ine ndikulitcha gawo lachiwiri chifukwa ndikupereka laini ina ya audio, ndiye ndikulitcha gawo lachiwiri, komanso linali gawo lomaliza la ku LCD. Anatulutsa ripoti lochititsa mantha kwambiri, ndipo kachitidwe kake
kanali kakuti anamalizira ndi kupereka ripoti mkulu wina amene anapereka ngati chiopsezo kunena za moon crossing object. Amanena kuti ku deeper scientific data kukuonesa madzi a dziko lapansi akugawika pakati ku nyanja ziwiri, pansi madzi otentha amphamvu amene akukunga mphepo yotchedwa El Nino kuti ikawononge ndi kupala tsogolo la chakudya cha dziko lapansi, tsogolo la chilengedwe cha dziko lapansi kwa zaka zitatu. Nkhani yosausa kwambiri. Koma anayamba nkufotokoza kuti mwapaona pamwezi ine ndimagwira ntchito ku NASA, ndi mkulu wa NASA. Anasa ndi aja amapita ndi zombo kupita kumwamba, ndi anayimirira ndi anangofikira pakati kuti the moon crossing object, ndi anauonesa mwezi wakudutsa ngati ka movie kupita uko. Nthawi zina zimachitika mwayi kuti zimene zaonesedwa ku LCD amatha kungotengapo zithunzi apo ndi apo nkuziponya pa intaneti, akaziponya tiziona, koma umaoneka mwezi pakudutsa kanthu osati kadansa nayi yayi. Ndi amanena kuti imeneyo ndi warning yopereka kudzuwa komanso kunyanja, ndi kunyanjako kukuoneka kuwirirana kwa mphepo zolimba. Ndizija mukuzimva nkhani za El Nino, za zilala, kusowa kwa madzi, kubwera kwa mvula kwa yapo ndi yapo, kapena kugwa kwa mvula koma kuwononga madzi ambiri. Inali nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ndi amanena kuti a deeper scientific data amanena chinthu china chomvetsa chisoni kwambiri, amachitcha kuti classic baptism. Ndi akanena kuti classic baptism, interpretation yake amene amayipereka ndi Roderick Cassman, ndi anagwiritsa ntchito Chingerezi chovuta kumva ine, classic baptism. Koma pofotokozera Rosina Kinka za crossing baptism asanafike polankhula za kubadwa kwa dzuwa komanso kubadwa kwa ndalama ku dziko lapansi, iye ananena kuti dziko lapansi liyenera kudutsa ku ubatizo, ndiye imene amayitcha kuti classic baptism. Ndi classic baptism yo malingana ndi kufotokozera kwa Roderick akuti tiyenera kudutsa mukanyengo kena kamene dziko lonse lapansi liti lilandire madzi omiza nawo manyumba, komanso kutenga vanthu, kupha vanthu, kusokoneza matawuni, kugumula midzi yolekanalekana. Akuti timadambo ngakhale timene tidasiya kudutsa madzi kale zaka 100 zapitazo, tiyenera kulandiranso madzi kawiri. Ndiye kuti nyumba za matipate zomanga m'madambo tsiku lina madzi adzadutsa ndipo adzagumula nyumbazo. Sakumva munthu. Kodi munatsegulapo nsika pa dambo, munagula poloti pa dambo, ndipo pakukoma lero ku LCD ku akunena kuti padzayenera kudutsa kutsogoloku classic baptism. Ine ndinangokhala kukamwa ndi kupanda sukulu kwangaku. Roderick Cassman akunena kuti kuzadutsa classic baptism akuti sinanga andopembeza Satana, mwina nzabodza kuti uzazi sizidzachitika, kaya zidzachitika ine ndimpereka ripoti pano chifukwa ndidzachite sine kapena ndidzalepherese sine, koma zimene amakambirana ndi classic baptism. Akuti dziko lonse lapansi lidzayenera kukhala mu classic baptism 2. Ndi anatsika ndi Chingerezi kuzanena kuti these are the second Noah. Ndi akanena kuti
Nowa wachiwiri ndekuti amanena za chigumula cha Nowa chachiwiri, koma pamenepo samatanthauza kuti dziko lapansi lino lidzakhalanso ngati chigumula amene chidayendera ayi, koma akuti kudusa wevu ya madzi. Ndi akuti madzi amenewo timadambo tonse ta dziko lapansi tidzalandira madzi ngati kale lija, ndipo anapolo adzaphuka pena paliponse. Inu ndinu mboni kuti kunaphuka napolo sikale, pamene timaona madzi akuchokera pamwamba pa mapiri a Michiru, mapiri a Ndilande ndi mapiri ena achilazulo. Madzi anatsika ndi kuwononga pafupifupi chigawo chakumwera chinasakazika. Lero miyoyo ina sikudziwika kuti idapita kuti, chifukwa idakwiririka ndi kudyedwa ndi miyala. Munaona kuseri kwa phiri la Mulanje. Ndi akunena kuti kuyenera kudusa second baptism. Ndimanenera kuti paja kumakantire kuti kumati koma kuli madzi, koma kuli dambo mumtauni muno, m'malo mmene alanzi kale sankagulitsa kuti ndi madambo, kunabwera akatakwi amene anapangitsa mapepala mmene momwe nkugulitsamo, nkunena kuti munali mwa azimbuyawo koma lili bodza, ndi adamangamo manyumba, anagulitsa ngakhale m'madzi tamangamo. Tafika nthawi yakuti dambo lija lathawa munthu, ndipo lero lomowuma. Koma pano pali chenjezo, kutsogoloko akuti kukubwera classic baptism, ndi m'madzimu m'madambomu lero mowuma, muli poloti mpaine mpambu yanu, koma pazadusa madzi. Si lero kaya lero ochita rekodi pangani rekodi, sungani odiyoyi, kaya mungosunga chabe, kaya mulemba ngati buku kuti adzawerenge wana, kuti munthu wina adanenapo za classic baptism, pamene madambo a dziko lonse lapansi adzachita madzi, ndipo nyumba zidzapita, ndipo akuti adzayenera kutenga madziwo 1/3 ya anthu ku dziko lapansi kupita nawo. It will be a classic baptism. Akugwiritsa ntchito Chingerezi chimenechi. Zinali lero mu LCT, tidzaziona tsogolomo. Koma ngati zimenezi zingazachitike, kodi mwana wa Mulungu kuchikhulupiriro chako uli pati? Pakuti tiyenera kuyang'ana tsogolo la moyo wathu. Iyi inali nkhani imene anapita nayo komaliza, pamene amapita kopitiriza tsopano nkhani ya kubadwa kwa Mulungu dzuwa. Zinali choncho nkhani zimenezi, ndi amanena kuti payenera kukhala kubadwanso kwa Mulungu dzuwa mu new era. Ndiye nkhani imene mmati tikambirane chigawo chachiwiri chino. Nditakhalani pamenepo muimveserere ndi chidwi bwinobwino. Tsopano tikufuna tilowe mchikuta mmene anatilowetsa makosanawa, kuti fotokozera mmene dzuwa libadwire zikhala bwanji, nanga maatendi amene anabwera kudzaonerera nawo nkhani imeneyi anali ndani ndi ndani. Anayamba mkukuwa kukona ya chipinda china ya hotela imeneyi. Mulumumo unamveka mkuwo amanena kuti hybrid sun, ena nkumabwera kuti sun god. Ndi amene anayamba kuyimirira tsopano ndi representative a milungu dzuwa kumayikoko. Takhalani pamenepo ndibwereze. Chitafika chigawo chofotokozera kubadwa kwa dzuwa pamodzi ndi tsiku la kubadwa kwa dzuwako, limene akuti chilengedwe chithandizira kukonza chokha tsiku lopumula, limene kudzakhale kubadwa kwa Mulungu dzuwa. Akabadwa akhala ntsiku lake lomukondwerera, the birthday ya hybrid sun. Ndi amene hybrid sun ndi amene ndikumutcha kuti black sunday kapena kuti black sun, ndi amene anantchula pamenepa. Ndi atayimirira opereka malonje, muholomo munayamba kumveka mawu
hybrid sun, hybrid sun. Ndi atakuwa amene amakuwa si onse. Tsopano oyimirira kuyimirira milunguyi ndi anasonkhana nawa. Kunabwera la, koma panali mbendera ya dziko la Igupti, amene ilayi ndi sun god. Ku Iguptiko nkhani imene mukuidziwa bwino. Pa nthawi yomweyo anaonekeranso a dziko la Greece, chifukwa kumeneko kunaoneka Hero ndi Apollo, milungu dzuwa ya ku Greece. Mahindu anayimika Suliya, amaoneka mchithunzithunzi Hinduism. Onsewa ndi amene amakuwa hybrid god, hybrid god. Anyamataka anali amenewa. Koma ku Japani amene anayimirira ndi Amaterasu. Amaterasu ndi mulungu dzuwa. Tsono mwina ndiyimire pa Amaterasu ndiye ndifotokozere in a calculated statement. Kuli chipembedzo cha mafano ku dziko lino chimene chimayimira zolengedwa zimene zimayimira ma symbols a milunguyo. Mukudziwa kuti tili ndi mulungu mwezi amene chipembedzo chonse cha Chisilamu chimagoneramo, pamene amanena kuti hybrid god, hybrid god ndi kutulusa milungu dzuwa ya milunguyi. Ma Roma amene amatsogolera kuchokera ku Vatican anaonetsa dzuwa lotuluka kulamulira ndi anayikapo Sunday kapena kuti Sunday. Iwo amakondwerera choncho. Pamene tikunena za milungu dzuwa kapena kuti kubadwa kwa mulungu dzuwa, mulipoti ndikukupatsani ili ndikufuna kuti mulimvetsese bwino kuti awawawa amene ndikuatchulawa anadziyimika zinzi mafano zosema zoyimira milungu imeneyi. Musayiwale kuti kuchokera kale anthu am'mayiko mu ulamuliro wa nthawi ya pansi pano, kuchokera kalekale kwakhala kuli milungu ya mafano, ndipo mmodzi mwa milungu ya mafano ndi mulungu dzuwa. Musayiwale kuti mmodzi mwa milungu ya mafano ndi mulungu mwezi. Tsono chipongwe chimene chimachitika ku Holoku, anayika Isaki ndi kuyika Ishmaeli. Kwa Ishmaeli anayika kwa mwezi ngati mulungu wamkazi, pamene kwa Ishmaeli kwa Isaki anayika kwa dzuwa. Mwa njira ina anazipanga zipembedzo zonse za Chikhristu kuti mulungu wawo ndi dzuwa ndipo zimulambire pa tsiku la Sunday. Zipembedzo zonse za Chisilamu mulungu wawo ndi mwezi ndipo zipembedzo zonse zilambire mwezi. Kaya ndi momwemo, kaya ndi mmene timachitira kuzipembedzoku kaya, koma umu ndi mmene zinalili. Ndine ndingopereka mmene zinalilimo, ndisawonjezere kapena kuchosera. Choncho pamene ndikutchula milungu imene inachita attend chipembedzo cha lerochi, ndikufuna kaya ndikusonyezeni kuti kunja kuno kuli chipembedzo cha dzuwa. Ngakhale nkhaniyi amanena kuti tikukondwerera mulungu dzuwa, kubadwanso kwa mulungu dzuwa amene amamutcha kuti Black Sunday, kutanthauzira kwake kumaliza kwake kuti ndi Black Sunday, Black Sun. Ndiye kunali milungu, mayiko anabwera ndi milungu yawo. Now panabwera amene amamutcha kuti Anti-Eka Tonatu amakhala ndi chizindikiro cha dzuwa, ndipo mukapita ku guwa la nsembe la Aztec ku Mexico ku North America, pamene mungakapeza umboni as I'm talking, mukampeza kudzanja lamanja la guwa la nsembe la Aztec pamene pamatuluka ma human sacrifice, anayika kumanjaku mulungu dzuwa. Koma mukakapita kudzanja lamanzere la mulungu dzuwa kuguwa la nsembe la Aztec, mumakapeza konso amene amamutcha kuti
tiya ateka ameneyo ndi mulungu mwezi, ndi anayika kamwezi komanso kubwera kuno ndikuyika chiboliboli apa cha mulungu wankhanza wa ku Mesopotamiya. Zonsezi zimayimira mafano aku ancient, kutanthauza kuti chipembedzo cha dzuwa ndi chipembedzo cha mwezi chakhala chilipo m'boma la Satana ndipo chikuyenda mpaka lero, ndi chikuchitidwa polomoti, chingochita transform kuchoka kuchikale kubwera ku tekinoloji. Zinali choncho mu guwa lansembe la Aziteki, komanso anamtulutsa mulungu ameneyi anali kuchemerera nawo, amapanga atendi chifukwa linafika gawo limene amafuna afotokozere za kubadwa kwa mulungu dzuwa. Kuchoka pamenepo anaonesa Sol Invictus, Roman god, amene ndi sun god wa boma la Roma. Sol Invictus, mulungu dzuwa, mwini wake wa 25 December anamuonetsa, anali gulu lomwero. Ndipitirire kukuwuzani kuti boma la Roma kapena kuti Roman Empire ndiye mwini wake wa tsiku la Sunday. Mroma ndiye mwini wake wa tsiku la Sunday. Boma la Roma, chipembedzo cha Roman Catholic, ndiye mwini wake wa mulungu dzuwa, amene chipembedzocho kusatira pansi pa Sol Invictus ankapembeza tsiku la Sunday, limene ife anatiuza kuti tizilipembeza tsikuli chifukwa ndi lakuuka kwa Yesu Khristu. Tsiku loyamba la Sabata ndiye likhale tsiku lopatulika. Izo zimene ndikungowonjezera, koma pakati pa nkhani imeneyi ndikuyitenga pamene tikunena za mulungu dzuwa otchedwa Sol Invictus wa boma la chipembedzo cha Roman Catholic. Amapembeza kuli mulungu amatchedwa kuti sun god. Ndikuti nkhani yakuzana ndi Sunday ili ndi ma representative, ndiye mmene amayimirira oyimira milungu imeneyi. Maboma odalirika dziko lapansi ndi mapresidenti awa china China, Japan, Russia, Argentina, onsewa anali ndi amachita bawo kulemekeza, kuvomereza kuti tiyenera kukhala pansi pa mulungu dzuwa, chifukwa amakapanga interpretation yawo amanena kuti sun god iyi ndi energy, ndi mphamvu zimene dziko lapansi likuyendera. Popanda dzuwa mphamvu kulibe. Ndi amanena kuti energy ya munthu imachoka mu dzuwa, ndipo chimenechi chiyenera kukhala mulungu pachokhachokha, ndi kuchipasanso ulemu pachokhachokha, chiyenera kulambiridwa ndi tsiku liperekedwe kuti chipembezedwe. Takhalani pamenepo. Nkhani sidatherepopo, anatitulusira Shamashuta kapena kuti Shamashi. Ndi akanena kuti Shamashi ameneyi anali mulungu wa ku Babeloni. Kalero amamutcha kuti Mesopotamiya, ndi anali Mesopotamiya god of justice. Sanalekere pompolo zinakinka pamodzi ndi nzache, anapitirira kulankhula mwaluso pofotokozera nkhani imeneyi kuti imveke bwino kwa aliyense. Roderick ananena kuti Shamashuta anali mulungu dzuwa ku Babeloni, koma osayiwala kuti Shamashuta amayimiranso ngati god of justice. Choncho chilungamo chiyenera kugonjetsa chisalungamo cha dziko lapansi, amanena choncho. Ndi iyeyi pofotokozera justice Justini anafotokozera momveka bwino za god of justice. Tsono amatambasula zizungu zozama za malamulo, mmene chilungamo chiyendere ngati madzi koma chakumdima polamulira mayiko, zigamulo,
maloya makoti aku Hague International Court of Law anali pamenepo, makoti akuluakulu a dziko, ma Supreme Court, majaji anali pamenepo kuchita nawo bow kulambira God of Justice, mulungu wa chilungamo. Ndikuti chilungamo ndi chimene chikuyenera kulamulira. Munali chimpungwepungwe cha chiopsezo chotionetsera ife lamulo la tsiku la Sande limene likubwera kutsogolo kwathu pansi pa chipembedzo chopembeza mulungu dzuwa. Ndi akuti ayenera ameneyi kubadwa mu New World Order. Anachenjeza choncho, inali nkhani yosausa kwambiri, koma ine ndinachita chidwi ndanyamata aku Asia chifukwa amenewa anatulusanso mulungu wawo, anyamata aku Asia wa amene amamutcha kuti Eastern Sun God. Ndi amanena kuti Eastern ndi Asian Sun God, amwenye ali naye kwawoko kwa mwenye mulungu dzuwa anabwera nawo, koma anali muchiboliboli. Anatulusanso Methuselah ameneyi ndi wa ku Japan. Sipomwepo anatulusanso Heksehe. Heksehe ndi mulungu dzuwa wa ku Chinese. Chinese aja ni Japanese koma ondanyamata ku China sizinatherepo mpayi. Anatulusanso akumutcha kuti Idizinga, traditional god amene amapembezedwa ngati mulungu dzuwa pansi pa mulungu dzuwa yemweyo Sun God dziko la America. Naitibu ameneyi akuti anyamata akuchire amampembezanso ngati mulungu dzuwa. Kwinaku pakuti kamera inali ikuyenda, nakanika kupanga rekodi amene anasonkhana kudzayimira mulungu dzuwa pa chikondwerero chakubadwa kwa mulungu dzuwa. Wansembe wina anayimirira kuyimirira Emperor Aurelio amene anakhalako mzaka za 274 AD. Iyeyi anayimirira mpando wa upapa umene amanena kuti pansi pa mulungu Sol Invictus tiyenera kubwezeresanso chipembedzo chathu chochokera ku Roman Satanario, Satanic Temple, chibwererenso. Ndakudumphani pamutu. Anayimirira oyimirira mpando wa upapa, koma amanena kuti iyeyo anampasa dzina lakuti Aurelio, musayiwale kuti Aurelian ndi empire amene adakhalapo zaka za 270 274 Yesu atapita. Ndi ameneyo anayimirira mpando wa ku Vatican, koma iyeyi ananyamula pafupi pake panali Sol Invictus, mulungu dzuwa. Ndi atalankhula ananena kuti tiyenera kubweretsanso Roman Satanario kuchokera ku Satanic Temple, komatu amayimira chipembedzo. Nkhani izi ndizovuta kwambiri ana mulungu, pakuti zimalankhulidwa mchichewa ndi zimavuta kumva, koma izizi amanena kuti tikabwereranso ku chipembedzo chimenechi ndi kubwezeresanso dzuwa, ndiye kuti payenera kuti Black Sun occultism iyambe kuchitikanso, kumene ndi kubadwa kwa mulungu dzuwa. Ndi akunena kuti mulungu dzuwa ameneyo ayenera kuchoka ku invisible kupita ku visible. Ndi pamene tsopano nkhani inaoneka kuti yakwera mtunda, ngakhale ine ndikulira. Dzuwa likabadwa pakadali panopa lili mchikuta, ndi akuti lili ku visible, kusaoneka.
koma ngomva ngati mbiri kuti kuzakhala Sunday, kuzakhala chipembedzo cha Mulungu dzuwa, anthu azapembeza Sunday. Basi ngati zosamveka bwino pakuti ena amapembeza kale tsiku lomwelo ndipo iwowa akonzekera kupita kumwamba. Sizimveka bwino kuti kodi chimene mukunena anthu ndi chiti. Ndi akunena kuti kusamveka bwino ndi kusamvesesekako ndi chifukwa chakuti dzuwali lili ku invisible. Ndi akuti kubadwa akutsopano akutanthauza kuti Mulungu dzuwa uja achoka ku invisible abwera tsopano ku visible, achoka ku invisible ndi abwere ku visible. Ndi akanena kuti achoka ku visible achoka ku invisible ndi kubwera ku visible, ndiye kuti akufuna kutanthauza kuti ziyenera kuchoka ku chinsinsi chosaoneka tsopano chikhalepo yera, chitsindikizike chipembezocho cha Mulungu dzuwacho. Kumeneku kukaoneka kuti tsopano lamulo lakhazikika lakuti dzuwa lija liwoneke, akuti nthawi imeneyo adziitcha kuti the sun visible, chipembezo cha dzuwa choonekera chaponseponsenso, chionekera chituluka pa mtunda, chimene mapente ena onse amene sitimamvesa nkhaniyi tiyenera kuti tizayimvesese. Chichitika choti amvesese, ayenda m'makachisimu ndi kupanga explain bwinobwino kukufotokozerani in a calculated statement kuti kodi mmene tikunena kuti sun god wabadwa ndipo anthu mulambire tsiku la holiday la Sunday tikunenanji. Chikhala chili pambalambanda opembeza Sunday tizakhala tili kukamwa kakasi, chifukwa tizakhala tikudabwa kuti ife timayesa kuti ndikungopembeza kokha, tikupembeza Mulungu. Iwo adzachita keremo tsikulo sakumva munthu. Inu mukupembeza Mulungu koma musiku la Sunday, koma tsikulo eni yake adzabwera kuzalipanga declare ndi kuliyikira malamulo. Malamulo amenewo adzapana ngakhale opembeza Sunday. Ndi pamene tizazindikire kuti kodi chidalinji. Akunena zimenezi ndi dark children amene anaonekera ku LCD ya lero pa 13. Ichi ndiye chimake chenicheni cha dzuwa limeneli limene likuonekera kuti liyikidwa. Nawo ndi amanena kuti mukaona dzuwa litayimirira 1 ndi chizindikiro chakuyikidwa kapena kuti kukwiriridwa. Akadzatuluka Mulungu dzuwa ndi kudzakhala chizindikiro chakuti tsopano lakhala lamulo, wabadwa wapita ku visible, wachoka ku invisible, wachoka kosaoneka wafika poonekera aliyense nkuona. Limenelo lidzakhala lamulo lochitisa mantha kwambiri limene lidzidzatchedwa kuti kuyikidwa. Number 2, mukaliona dzuwa limatanthauza imfa. Tazikumveka zimenezi. Number 3, mukaona chizindikiro cha dzuwa amatanthauza maziko obisika. Sakumva munthu. Maziko obisika. Koma nambala 4, mukaliona dzuwa amanena kuti ndi kayendetsedwe kamoyo katsopano, chifukwa kuti dzuwa likatuluka mawa limatuluka lija ndi lina, ndiye limaupanga moyo kuti uyende tsikulo dzuwalo, ndipo likalowa moyo umayima chifukwa anthu timakagona. Ndi akuti dzuwa ndi chizindikiro chakayendetsedwe kamoyo. Ndi amene wawawa ndi madepartment amene ati agwire dzuwali likaonekera ku visible, likachoka ku invisible kupita ku visible. Ndi akuti likaonekera ku visible kuyikidwa kwa anthu, likadzafika pambalambanda pakuti aliyense waliona kuti lakhala labadwa
lakhala lamulo ndi imfa. Mukazaliona lamulo la tsiku la Sunday kapena dzuwa latuluka muchinsinsi chikufotokozedwachi, mukaliona dzuwa ndi maziko obisika. Akuti mukaliona dzuwa ndikayendetsedwe kamoyo. Kazikumveka zimenezi? Menemu ndi mene anenera amenewo, ndi mmene anali kufotokozera, ndi akunena kuti koma mukazaliona dzuwa limatanthauza kuwolokera tsidya lina la moyo. Mmenemu ndi mmene anatambasulira gawo loyamba la kutipasa chithunzithunzi azitsogoleriwa kuti achite mwapaderadera, aone mwapaderadera kuti kuli chochitika chimenecho. Ndi pulogalamu yapaderadera yakuti dziko lonse lapansi ladziwitsidwa nkhani yokhuzana ndi kubadwa kwa dzuwa. Ndi akuti kubadwa kwa dzuwako akunena kuti kukhala kuchoka kwa invisible kubwera ku visible. Musayiwale kuti tili ndi mpingonso wa Mulungu wa visible, ndiye tili ndi mpingo wa Mulungu invisible. Kodi inu muli mbali iti? Kukhala kutsutsana. Likabwera ku visible dzuwa, payenera kukhalanso mpingo visible kuti utsutsane nawo. Tsono visible ndi kuti ndiye mpingo umene ukuyenda mu ubatizo wa moto, umene walandira chikhulupiriro chophedwa nacho, chifukwa kuti dzuwali mukaliona ndi chizindikiro choyikidwa. Lamulolo likazakhala payenera kukhala manda, kuphedwa kwa ana alakero. Mukadzaona kuti lamulo la dzuwa latuluka, wabadwa Mulungu dzuwa ndi imfa. Mukaona wabadwa Mulungu dzuwa akuti ndi maziko obisika. Mukaona wabadwa dzuwa akuti ndi chiyambi cha moyo. Zatheratu pamenepo. Koma pomaliza penipeni akuti kumeneku kudzakhala kuwoloka kupita tsidya lina. Lerolo tili tsidya limene nkhani ya dzuwa, ya chipembedzo cha dzuwa sikuonekera chifukwa ndi invisible. Koma ikadzaonekera tidzakhala ngati tikuwoloka. Panopa tasala pang'ono kuwoloka nyanja, kuwoloka dera, kuwoloka kuchoka ku era yakale yakuti dzuwa linalipo koma linabisala. Tsopano tikupita ku dzuwa loonekera mpaka nalibwere ndi malamulo amene abwerese kuyikidwa imfa, maziko komanso kuyendesa dziko. Anamaliza choncho anyamatawa mu gawo limeneli. Ndikuti gawo losiriza ndi limene tsopano anabweresa nkhani yokhuza ndalama. Ndiye inu mukhale pomwepo kuti mumve, chifukwa amanena kuti mmene tikuthana nako kuti Mulungu dzuwa wabadwa, iyeneranso kuti ndalama ibadwenso kawiri. Ndiye mukhale pamenepo chifukwa ndi gawo losiriza. Mumve zimene ndinamva nawo ine lero ku LCD. Nzaphindu Ambuye alemekezeke. Zopanda phindu datero wina wamwambi kuti kamene kalowa mkhutu kayaza ndithu. Takhalani pamenepo kuti timveserane ndi chidwi kwambiri mu gawo lomweli ndi kupitirizali. Tamverani. Chitafika chigawo chimenechi chakubadwa kwa Mulungu ndalama mwa njira ina, ndinene kuti kunali great controversy, kunali chisawawa, chifukwa nkhani imeneyi ndiyomvesa chisoni komanso inadabwitsa anthu ku LCD imeneyi yakubadwa kwa Mulungu ndalama. Zinali chonchi mpingo wa Mulungu. Ina anayimirira ndi Emile Amiya. Amenewa ndakuluakulu amene amayang'anira za ndalama ku sataniki. Samasewera Emile Amiya. Amakhala kuseriko pamene kukukongozedwa ndalama zimene zimapita m'mayiko
Emiramiya amakhala pomwepo. Mabungwe akufuna kupereka zithandizo zosiyanasiyana, Emiramiya amakhala pomwepo. Emiramiya ndi amene amachita appoint anthu amene amatenga mipando ikuluikulu ya zachuma cha dziko lapansi. Sakhalapo ndi signature yace, koma ndi amene amaloza kuchita approve kuti awawa akuyenera kukhala president wa World Bank ndi Emiramiya, awawa akuyenera kukhala msungichuma wamkulu wa WHO. Uyuyu ndi amene ati asunge ndalama zonse za United Nations. Amanena zimenezi ndi kulamulira ndi Emiramiya. Ali pomwepa pa Sudan, pa Africa patupompa makhala phee kumeneko. Koma Emiramiya ali ndi nyumba pafupi theka la matauni 10 aja amatchedwa kuti G10, mayiko olemera kwambiri a dziko lapansi. Ndikuti dziko lililonse lolemera kwambiri Emiramiya kuli nyumba yace. Amagona mosemo, amapita kupita ndi ayaya wonjoya ndi satana, amawatcha kuti Emiramiya ndi amene anayimirira ndi kumapereka ripoti. Koma kunali chibwibwi Emiramiya, chifukwa tsopano nkhani imene inakula ndi ya kusintha kwa kachokedwe ka ndalama kuchoka ku ndalama ya dola imene mulungu wake amamutcha kuti the whole sin eye. Anatulusa chitsamba chachikulu kwambiri chimene anajambulapo ndalama ya dola ya ku America, amene akuti malinga ndi mafotokozedwa a Emiramiya amanena kuti inabadwa ndalama imeneyi kuti ikalamulire dolayi dziko lonse lapansi, pansi pa mulungu otchedwa Mamo. Iwo amanena kuti mano ndi Greek word imene imayimbira kuti single eye kapena kuti one eye. Ndibwereze, Emiramiya amanena kuti kholo lathu limene likulamulira lero ngati obadwa kulamula ku ndalama ndi United States dollar, US dollar, imene ndi ndalama ya ponseponse, chifukwa mulungu otchedwa the whole sin eye amene ndi Mano, Greek word kutanthauza kwake kwa Mano ndi single eye kapena one eye, imene nonse mumadziwa bwino. Mukayitenga ndalama ya ku America anayionetsa lero ndi kujambulapo mmene ilili mucha, pamene paja pali diso limene limaona ponseponse limene limatchedwa kuti the whole sin eye. Ni nkhani yosausa kwambiri. Kodi inu mukufuna kumuchosa ameneyu? Ndi nkhani inalipo kuti tsopano kubadwe mulungu wina amene akumutcha kuti Mamo kapena kuti Mammon. Ndiye mumve pano akuyenera kuchosa Mano amene the whole sin eye kuti kubadwe Mammon, mulungu wa ndalama, Mammon god kapena kuti money god kapena kuti the dictator of money, the director of money. Zinali zovuta kwambiri. Ndimalakalaka nkadakhala kuti ndine mzungu, kuti ndapita ku college ndiye ndikuchimva bwino chizungu, ndiye kuti audio iso ndituluse mchingerezi kuti dziko likadatha kumva bwino chimene chimachitika lerochi. Zinthu ziwiri zimabadwa lero, dzuwa ndi amatiwuzanso kuti kukhalanso kubadwa kwa ndalama. Koma mukayang'ana ndi chidwi zonsezi mupeza kuti zikutitukulira ku digital money. Ndiye kuti tsopano pamene pakuchoka ndalama yogwirika imene ndi Mano mu Chigiriki kuyimira kuti single eye, diso limodzi la ponseponse lija timaliona pa noti ya ndalama ya ku America
lero akulu amene aja amadziwitsa kuti akuyenera kuchokapo ndipo agwirizira mwa temporary chifukwa mchikutamu mukubadwa momoni. Kaya akumva munthu kaya mukubadwanso ndalama imene ikufunika kuti yachotse iwo aja kubwere ndalama imeneyo. Ndiye kuti nkhani zimene timazimva za digital money ndi zimene zikubisalira mu audio igawo losirizali zimene zimachitika. Now eni yakewo anayipanga choncho nkhani yake mmene ndikufotokozeramo ndi mmene aziyikira ku midima kuti zinthu ziziyenera kukhala ndi kubadwa komanso zikhazikisidwe zichitidwe launch. Ndiye kuti dzuwa lichitidwe launch imene ndi sunny day. Ndiye pa nthawi yomweyo Mormon achitidwe launch anchose Mano. Mono akachotsedwa ndi ayike Mammon God. Ndi amamoniwo anali komweko. Ndi pamene panalembedwa kuti Mammonipo ndi pamene m'munsi mwakemo anayikapo Chingerezi chodziwika chimene tikuchitcha kuti digital money. Ndi za serious kuti chipepala chichoke tsopano ibwere ndalama yosagwirika koma zili ndi gawo lawo. Ndipo lerolo ndiye pamene zadziwika kuti zinthu zija zikuchokera ku midima. Izi zimene mapurezidenti anawo we are going to digital money, digital ID, chakuti zikuchokera ku midima. Akuzisupporters zikuchokera ku midima. Akupita nazo kumaphunziro kukaphunzira mmene tiyendesere akuti now we are into digital money, digital world. Inde kaya zikuchokera ku midima. Achainakewo nza ku midima zinthuzi dzapa mdima dzaonekera lero pa 13 August 2026. Ndi akuti kuyenera kuti ndalama imene ibadwe. So tamverani mmene amayifotokozera nkhani imeneyi malinga ndi mmene pamalopo panaliri. Emir Amiya amanena kuti tsono taonani ndalama iyi imene ilipo mkhalakale wathu kholo lathu limene likuyenera kuchokapo. Na pochosa chipepala chimene ndi cha dola imene ikuchita control dziko lonse lapansi, pabwera vuto tsopano la Mulungu amene ndi the whole seeing eye, amene ali ndi diso loona ponseponse, otchedwa Mano amene akuchokapo. Pakuyenera kuti tsopano pabwere digital money. Ndi nkhani imeneyi inakola nthenje yakuti pamafunika explanation kuti masatanist amene amapanga misonkhano yawo ku LCD ayimvesese nkhaniyi kuti ayi mphamvu ya the whole seeing eye iyenera kuti igwire ntchito ku tekinoloji pogwirisa ntchito mamoni amene amtembenuze kumbweresa ku digital, kuti digital yo ndi imene tsopano ikhale kuti yafika pa chimake penipeni pa the whole seeing eye. Koma tsopano kunali ngati kamvedwe kuti ndiye kuti akuchosa sinanga likuchoka ndi pepala limene lili ndi chilogo cha the whole seeing eye ya America. Ndiye lero ku midima amayichotsa mwa njira ina. Ndikuvomereza kuti zichatimamva zija LCD ya lero yavomera ndalama ya pepalayi ikuchoka chifukwa ndalama ya ku America ija ayichotsa lero. Koma nkhani imene inalipo ndikuchosa ndikusamusa mphamvu za diso zija the whole seeing eye kuti diso lomwero amuyikirire mamoni. Sakumva munthu pepala makosana 5 anabwera aja kuchokera ku midima ayichotsa. Ndi panali transfer yakuti kukubadwa sopano mamoni. Ndi mamoni chimene chinavuta nchakuti mamoni alibe simple ya diso.
pamutu pake pa Mamoni palibe the whole scene ayi. Ndi amafuna kuti pakhale the whole scene ayi. Ndiye pano zikumveka kuti malingana ndi mmene amafotokozera mafigures amene atazidutsa mlengalenga adzionekera ndi chithunzi cha diso. Mukayikapo 15 biliyoni ikupita ku Malawi, ikamadusa machina kompyuta mudzioneka diso mene mupyu ngati lananzikambe yapita ndalama. Idzidusa pansi pa guwa la nsembe la Mulungu wa diso la posepose, koma muulamuliro wa Mamoni God digital money. Ndi amanena kuti Mulungu ndalama wanyuwani akuyenera kubadwa. Ndi iyi inali ngati kupanga launch digital money pa ulamuliro wa kumidima kuti akuvomereza, koma panali ngati mkangano chifukwa cha ndalamayi imene ndi yamphamvu kwambiri. Limenelo linali gawo loyambirira. Gawo lachiwiri ndi lakuti ma aliens amene ndi amodzi mwa magulu amene achokera ku dark children, kapena kuti ku mabing amene amayendesa dziko lapansi, anayimirira kulankhulana nkhani imeneyi ndi ma alien. Now tamverani, ma alien anabwera ndi mfundo yawo. Musayiwale kuti mu msonkhanowu ma alien anabwera ndi mbale zitatu. Mbale zitatuzi akuti zimayenera kuperekedwa ku superpower, ndipo ndi superpoweryo amene amayenera kulamulira ndi kutenga mphamvu ku ndalamaso. Ndiye nkhani inavuta. Musintha bwanji kumuchosa mano kuyika Mamoni? Pamene zimenezi zikamachitika mumayenera kuti mdzikomo muchitika kaye chisankho cha world empire amene as I'm talking world superpower kulibe. Kunali ngati kubwerezanso kuti dziwisa kuti inuye mukuona America ngati superpower, koma kumidima sanayike superpower. Kayambwezera America imweyo, kayamulanda. Now ndiye awa amanena kuti ndiye kuti pologalamu ya digital money si kuyenera kuchitika mwachangu mpaka katikati mwachangumo mutachitika kaye nkhondo yayikulu ya dziko lonse lapansi, imene ife ma aliens itipase mpata opereka kwa mbali zathu zitatu zija. Mayufu aja tipereke kwa ndani? Kwa Russia, kwa China, kwa America, kwa Japan, kwa Germany. Tipase ndani amene atakhale superpower lero? Inali nkhani yovuta kwambiri. Kunalinso kulozedwa zala a Donald Trump amene lilime lawo likumaoneka pawiri likhala ngati lili ku dziko, koma nkumatchulanso Yesu mkati momwemo za mulungu. Kunali ngati confusion, ngati chisokonezo chinalipo. Koma mwina inu mubwere pa mfundo iyi. Amakambirana za kubadwa kwa Mulungu ndalama, ndi akunena kuti kufikira lero Mulungu ndalama ndi mano, amene manoyo ndi chinenero cha Chigiriki. Koma mukachita nthauzira chinenero cha Chigiriki chikuchibweresa ku Chizungu chimatanthauza single eye kapena kuti one eye, diso limodzi. Limene diso limodzili ndi limene lakhala likulamulira nkhani ya pepala ya ndalama yogwirika, tangible money, kuchokera nthawi ija imene America wakhala Roman, imene America wakhala world empire, kuzafika mpaka na lero pamene tikupita mu new world order kuti akayichotse ndalama ya dola pabwere ndalama yosagwirika. Kuchokera pamenepo tsopano
ndi pamene ma aliens amadzalowerera kuzakamba nkhaniyi, kuyibalalisa, kuthira fumbi nkhani yonse kuti ikathere mkangano. Mupereka bwanji ulamuliro ku digital money pamene ife sitinayike world empire wa nthawi ya new world order? Awawa world empire awa anayambira kulamulira mu order yakale. Superpower uyu walamulira ku order yakale. Ngati angalamulirenso mu order yatsopano, tiyenera kuti ife timuyike, timukhazikitse. Ndi tinayesera koma zakanika kukulu Russia kuti mwina akhoza kutenga mbale zitatuzi zankanika, wangosunga zosagwirika. Mpaka pano akulimbana ndi mwana Zelensky. Zavuta. Tinadikirira inuyo America kuti mumenye nkhondo, mugonjesa Israeli, mugonjesaso Iran, kuti mwina tingoyipanga ngati kaphatikiza kuti amene yoyo ndiye ikhale third world war. Koma mpaka lero kukulu tsopano mukuthamanga kupita kutsogolo. Anthu akumidima aja amauza ku human being achipembedzo cha Satana a dziko lapansi amene akuchita control dzikoli, akuuzidwa ndi achaini awo amene analemba maganyo akumidima kuti mukuthamanga kupanga za digital money kuti mumuyike pa mpando mamoni. Mwayiwala kuti pa mpandopo pali mano amene ndi the whole sin eye. Ameniwa sayenera kulamulira paokha. Ndalamazi sizikuyenera kuyamba kugwira ntchito mdziko limene lilibe superpower. Ndimene zilili makosana. Mwina mundilole kuti ine mtumiki wanu ndipumulire pamenepa mpaka tsiku la maomboledwe ndisadasiyane nanu mpingo wa Mulungu, ndikuwerengereni buku la Luka chapter number 16, ndiwerenga verse number 9 mpaka na verse number 13, ndipo nditseka LCD gawo lachiwiri. Tamverani. Chapter number 16 cha Luka, ndiwerenge kuyambira verse number 9. Takhalani pamenepo. Ndipo ine ndinena kwa inu, muziyesere nokha abwenzi ndi chuma chosalungama, kuti pamene chikakusowani iwo akalandire inu mahema osatha. Number 10. Iye amene akhulupirika mchaching'ono alinso okhulupirika mchachikulu. Nkhani inja ndalama. Ndi iye amene ali osalungama mchaching'ono alinso osalungama mchachikulu. Tamvera. Chifukwa chache ngati simukhala okhulupirika mchuma chosalungamachi, adzakukhulupirirani ndani inu ndani mchuma choona? Ndipo ngati simunakhala osakhulupirika zache za wina, adzakupasani inu ndani za inu eni? Verse number 13. Palibe mnyamata wa nyumba akhonza kukhala kapolo wa ambuye awiri. Zimveke pamenepo. Pakuti kapena adzamuda wina nadzakonda winayo. Ndime yomvesa chisoni yosiriza. Kapena adzatsata wina nadzapepusa winayo. Simungakhale akapolo a Mulungu ndi chuma. Undimvesere m'bale wanga kulikonse kumene uli. Akunena za Mulungu ndalama ndi Yehova Mulungu. Pachiyesero cha LCD ya lero kuli mayeso
andalama, anthu amene moyo wathu wazolowera kuyenda chifukwa cha ndalama. Tili pa chiopsezo chachikulu kwambiri chopambana mayeso a ndalama a mu digital ID. Pavuta kwambiri, ndipo pakakala apapa ndi pa chipata chopapatiza ati aduse ndani. Verse number 11, verse number 13. Palibe mnyamata wa nyumba akhoza kukhala kapolo wa ambuye awiri. Sizitheka. Now, mawu akuti sizitheka mnyamata kuyimira aliyense opembeza mchikhirisitu kukhala kapolo wa ambuye awiri. Chaonekera chithunzithunzi ku dziko lapansi chakuti tili ndi milungu iwiri. Ndalama ndi mulungu payekha, mamoni, amene akuchita control dziko lapansi kufikira ali ndi kuthekera kopotoza okhulupirira kuleka mulungu ndi kumapembeza ndalama muchinyengo, nkukhala kutchalichi, nchoonadi nkumagonjera zofuna za ndalama. Now, ndalama ijatu tsopano yayikidwa pamwamba, ikubadwa mu New Era muno kuti ionekere poyera ngati mtsogoleri wa mulungu wa anthu a dziko lapansi okhulupirira ndalamayi. Now, kodi zitheke kuti mkati mwa New Era imeneyi, mkati mwa ulendo umenewu, tipeze kapolo amene alemekeze mulungu yekha na adzivule yekha ku kapolo wa ambuye awiri? Tamverani zimene Bible likunena, akuti simungathe kukhala kapolo wa mulungu nthawi yomweyo ndi kukhalanso kapolo wa chuma. Sizitheka. So tamverani, there is no separation, there is no salvation without separation. Sizitheka kuti munthu apulumuke, kuti ayendetse moyo wa uzimu wa nthawi yakumapeto kuno mophatikiza zinthu ziwiri. Ndi chifukwa chake ena onena nkhani za ku country adanena kuti tipite ku country kuti tikaphunzire moyo umene umayenda koma popanda ndalama. Nkhani yosausa kwambiri imeneyi, ndi nkhani koma yosausa kwambiri. Ulendowu wafika pothina komanso pokakala akangobadwa mulungu ndalama, mamoni, na agwirizana bwinobwino ndi kuchita transfer mphamvu. That's the whole scene. Mano ndi kubwera kwa mamoni, ndi kuyamba kulamulira pansi pa digital. Bible la mtukula kale lamuona kuti amene yoyo ndi mulungu, ndi akuti anaanga. Kodi zitheka mu New World Order ikabwera digital money kuti mukhale kapolo wa ambuye awiri mpaka tsiku la maomboledwe? Amen. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatagwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Aimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096.